So today we're beginning chapter number 67, Dvivida Gorilla Delivered. วันนี้เนี่ยเราก็อ่านจากหนังสือบทที่67ชื่อบทว่าจัดส่งวิกฤตราดริกดา While Sukadeva Goswami was speaking on the pastimes and characteristics of Lord Krishna, Maharaj Parikshit was hearing him and became more and more enthused and wanted to hear further. ขณะที่สุขเดวโกสวามีเนี่ยทรงพูดเกี่ยวกับลีลาของบุคลิกภาพทิพย์เนี่ยขององค์กฤษณะเนี่ยกษัตริย์ปริชิตเนี่ยท่านก็รู้สึกมีความกระตือรือร้นที่อยากจะฟังมากยิ่งขึ้น Sukadeva Goswami then began to tell the story of Dvivida the gorilla who was killed by Lord Balaram. แล้วก็สุขเดวโกสวามีเนี่ยก็จะเล่าเรื่องของดูริดากอริลลาซึ่งถูกสังหารโดยบาลาราม So this gorilla was a big friend of Bhaumasura. Bhaumasura is also called Narakasura, and he had been killed by Lord Krishna. แล้วก็กอริลลาตัวนี้เนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของโบมาสุระหรือว่านาราคาสุระนั่นเองแล้วซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้ที่โดนสังหารโดยกฤษณะ Narakasura had kidnapped 16,000 princesses from all over the world. แล้วนาราคาสุระเนี่ยได้ลักพาตัวหญิงเนี่ย 16,000 องค์เนี่ยจากทั่วโลก So Dvivida he was the minister of King Sugriva. แล้วก็ดาวิลาเนี่ยเป็นเสนาบดีของกษัตริย์สุกรีวะ And Dvivida had a brother named Minda, who was also a very powerful gorilla king. แล้วก็กษัตริย์องค์นี้เนี่ยมีน้องชายที่ชื่อว่าไมน์ดาซึ่งเป็นเจ้าแห่งเป็นกษัตริย์ที่มีความแข็งแกร่งมาก So when the Dvivida gorilla heard the story of his friend Bhaumasura being killed by Krishna, he planned to create mischief throughout the country. แล้วก็เมื่อกอริลลาดวีดาเนี่ยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องราวของเพื่อนโบมาสุระแล้วเนี่ยที่ถูกกฤษณะสังหารเขาก็วางแผนเหมือนกันในการที่จะแบบไปชดใช้ความเสียหายไปแก้แค้น He wanted to get revenge for the death of his friend Bhaumasura. อยากจะไปแก้แค้นให้กับเพื่อนของตนที่เสียชีวิตไปที่ชื่อว่าโบมาสุระ So he began to set fires in the villages and in the towns and industrial and mining places, as well as in the residential areas of all the businessmen. แล้วก็อยากจะไปในแล้วก็สิ่งแรกเนี่ยที่ทำให้จุดไฟเผาก็เป็นในลักษณะของหมู่บ้านต่างๆเมืองแล้วก็สถานอุตสาหกรรม Actually, these men were all busy with their day. They were farming, taking care of the cows and growing crops. ความจริงเนี่ยพวกเขาเนี่ยเหมือนกับทำธุรกิจอยู่แล้วทำสวนทำนาเป็นผู้ปกป้องพวกวัว And sometimes this Dvivida gorilla would come and he'd uproot a whole mountain and tear it to pieces. บางครั้งเนี่ยกอริลลาด้วยจ่าเนี่ยเขาก็จะไปแล้วก็จะยกภูเขาแล้วก็ทำลายภูเขาอันใหญ่
and he would create a lot of trouble in many different places. Especially, he would give trouble to the places where Krishna came from. แล้วก็ท่านเนี่ยก็จะให้ความยากลำบากเนี่ยกับหลายคนเลยโดยเฉพาะสถานที่ที่คริชนาเนี่ยทรงเสด็จมา So he gave a lot of trouble to this area where Dwarka is. Dwarka was in the region of Katwar, and the Dvivida guerrilla made that his target to create all the trouble. แล้วก็พอรู้เช่นนั้นเนี่ยเขาก็มีการวางแผนว่าจะทำลายเมืองดวารกาซึ่งตั้งอยู่ที่มหานครทารวานี And this Dvivida, he was so powerful, he had the strength of 10,000 elephants. แล้วเขาเนี่ยมีพลังมากคนนี้มีพลังมากเหมือนกับมีพลังเท่ากับช้าง 10,000 เชือก Sometimes he would go to the shore, the seashore, and with his hands he would create a big disturbance in the sea, so that it would flood all the neighboring areas. All the cities and the villages near to the sea would all be flooded because of him. แล้วบางครั้งเนี่ยเขาก็จะไปสร้างความปั่นป่วนให้กับเขาจะไปที่ชายทะเลแล้วก็จะใช้พลังมือของเขาเนี่ยสร้างความปั่นป่วนในทะเลจนทำให้หมู่บ้านแล้วก็พวกคนที่อยู่รอบๆนั้นเนี่ยเกิดน้ำท่วม And often he would go to the places where the great saintly persons were living in their ashrams and their hermitages, and he would go there and create trouble. แล้วก็หลายครั้งแล้วเนี่ยที่เขาเนี่ยจะชอบไปที่มีพวกนักบุญอยู่จะไปที่นั่นแล้วก็จะให้ความลำบากกับคนอื่น Because the sages, they would make their ashram very beautiful, and they'd grow nice flowers and make a nice garden and have orchards and fruit trees, and he would come there and he'd smash everything. เพราะพวกนักบุญเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะมีการแบบว่ามีการทำสวนทำอาสมให้แบบว่าน่าอยู่ร่มรื่น And he was such a demon that sometimes he would come and he'd pass stool and urine on the altars, on the different areas where they do sacrifice. แล้วก็เล่าเนี่ยเป็นบางครั้งเนี่ยเขาทำบาปมากจนบางครั้งเนี่ยในพิธีที่นักบุญจะทำพิธีบูชาเนี่ยเขาจะไปปัสสาวะหรือไปอุจจาระใส่ So in this way he would pollute the whole atmosphere. ในลักษณะเนี่ยก็ทำให้ทั้งบรรยากาศทั้งหมดเนี่ยเสียหายแล้วก็มีมลทิน And he would kidnap men and women, and he would take them away from their homes, and he would take them and put them in the caves in the mountain, and he blocked the hole in the door of the cave with a big stone so they couldn't get out. แล้วก็สิ่งที่เขาจะทำก็คือจะให้เขาเนี่ยออกไปแล้วก็ไปให้เขาไปไล่เขาทำให้บรรยากาศทั้งหมดเสียแล้วก็จะไปอย่างที่พักของหญิงแล้วก็ไล่ออกจากถ้ำให้ปล่อยเข้าไปในถ้ำแบบนี้ Just like there's a type of insect, it's called the bringy insect, and the bringy insect will capture different things like flies and insects, and he will bring them and he will put them in holes in the tree where he lives. แล้วก็แล้วก็บางครั้งเนี่ยจะไปจับพวกแมลงที่ชื่อบริงกีแล้วก็จับแมลงวันแล้วก็แมลงอื่นๆเนี่ยมามากมายแล้วก็เอาไปไว้ในโพรงต้นไม้ให้มันอาศัยอยู่ด้วยกัน So this Dvivida guerrilla would do the same thing with men and women, putting them in caves and keeping them prisoners in the cave. แล้วก็เหมือนกับแล้วก็บางครั้งเนี่ยเขาก็จะฝ่าฝืนกฎหมายบ้านเมืองก็เหมือนกันเขาก็จะเอาพวกผู้หญิงแล้วทำลายพวกคนในครอบครัวอะไรอย่างนี้แล้วก็เอาไปขังคุกไป And
He didn't care about any kind of laws. He would break all the laws, and he was so degraded that sometimes he would get young women and he would he would rape them, force them to satisfy his sexual desire. แล้วก็เขาก็ไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบอะไรเลยแล้วก็บางครั้งก็จะทำลายเอาหญิงสาวบริสุทธิ์มาแล้วก็มาฝืนใจเขาเหมือนข่มขืนเขา So he would create so much trouble all over the country. Sometimes wherever he went, he would just create trouble. เขาก็สร้างความเดือดร้อนอย่างเงี้ยให้มากมายแล้วเขาไปไหนก็แล้วแต่เขาจะสร้างความเดือดร้อนอย่างเงี้ยให้ตลอด So one day he could hear the sweet musical sounds coming from the Raivataka mountains, and so he went to see who it was and what was happening there. แล้วก็ในขณะนั้นเนี่ยเขาก็มีเสียงอันไพเราะเนี่ยมาจากภูเขาไรวาดากะแล้วเขาก็รู้สึกว่าเสียงนี้มาจากไหนแล้วก็เริ่มสงสัย So when he came up the mountains, he saw that it was Lord Balaram, and he was with many beautiful young girls. แล้วพอเขามองไปในปรากฏว่าเขาก็เห็นว่าเป็นพระองค์เจ้าบาลารามแล้วก็มีผู้หญิงสวยอยู่มากมาย And they were enjoying each other's company. They were singing and dancing with each other. แล้วเขาก็ชอบแล้วก็ทั้งหมดก็มีความสุขกันอยู่ร้องเพลงแล้วก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข So the Dvivida gorilla, he saw Lord Balaram, and he saw how handsome, beautiful Lord Balaram was. His body was decorated with beautiful lotus flowers, and he was with so many beautiful young ladies. แล้วก็ดูพระองค์เจ้าบาลารามว่าแบบว่าอยู่ยังไงบ้างแล้วก็อยู่กับผู้หญิงสวยๆงามๆเนี่ยมากมายแล้วก็ตกแต่งพระวรกายอย่างดี And the young ladies also had beautiful flower garlands on, and they were dressed very beautifully. แล้วก็ผู้หญิงก็มีหญิงสาวเนี่ยก็มีการตกแต่งพระวรกายอย่างดีแล้วก็แต่งกายสุภาพ So at this time, Lord Balaram had been drinking a beverage called Varuni, which is a type of honey, and so he was intoxicated by drinking this beverage. แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเป็นตอนที่พระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยทรงดื่มน้ำผึ้งที่ชื่อว่าวารุณีเข้าไปแล้วเครื่องดื่มชนิดนี้เนี่ยก็เหมือนกับทำให้เกิดความมึนเมานิดหนึ่ง And because he'd been drinking all this beverage, his eyes were rolling. It was like he was drunk. แล้วก็เนื่องจากดื่มเครื่องดื่มนี้ไปเนี่ยทำให้ดวงตาเนี่ยกลิ้งไปกลิ้งมาเหมือนคนเมา Lord Balaram looked like the king of elephants in the middle of many female elephants. แล้วก็พระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยดูเหมือนกับเป็นช้างจ่าฝูงที่อยู่ท่ามกลางช้างตัวเมีย So this Dvivida gorilla, because he's a gorilla, they're able to climb up the trees, and so he climbed up the trees and he jumped from one branch to another. แล้วก็เรล่าเนี่ยก็เขาเนี่ยก็ไปอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็ไปอยู่บนต้นไม้แล้วก็กระโดดจากต้นไม้หนึ่งเนี่ยไปยังอีกต้นไม้หนึ่ง And so the Dvivida gorilla was swimming, he was jumping from one tree to another, he'd catch a branch, and it would make a sound, it would make a loud sound when he would swing to another branch. เขาก็พยายามทำเสียงแล้วแบบว่าขย่มต้นไม้แล้วก็ทำเสียงแบบดัง So Lord Balaram got upset because Lord Balaram was enjoying the company and a very pleasant atmosphere. But then this gorilla came and started making this nasty noise as he jumped from one tree to another. แล้วก็อันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่บาลารามเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่ารำคาญมากเพราะตอนนั้นกำลังแบบมีความสุขอยู่แล้วก็พอมีคนนี้มาแล้วก็มีการกระโดดจากต้นหนึ่งไปต้นหนึ่งแล้วส่งเสียง
ที่รบกวนให้กับผู้คน And sometimes Dvivida gorilla would come in front of the women, the young ladies who were with Balaram, and he would pull faces in front of them. And the women began to laugh at him. แล้วก็แล้วก็ผู้หญิงแล้วก็เขาเนี่ยก็เริ่มที่จะมีการแบบว่าหันเหความสนใจเนี่ยจากบาลารามแล้วก็บรรยากาศก็เริ่มแบบว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปมีการล้อเลียนท่าทางของผู้หญิงอะไรเขาพยายามทำ Archana? Yes, Gurmaj. Okay, good. Okay, I'm back. Yes. Okay, so Dvivida gorilla was making faces at the young ladies, and the young ladies saw him and they began to laugh at him. แล้วก็มารตัวนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะทำสีหน้าลอกเลียนแบบแล้วก็พอหญิงสาวเนี่ยก็เห็นพอเห็นแล้วเนี่ยก็เริ่มหัวเราะเยาะใส่เขาอะไร So they didn't take him very seriously. แต่ไม่ได้เอาเขามาแบบว่าจริงจัง But then the Dvivida gorilla got so rude. He started in the presence of Lord Balaram. He began to show the lower parts of his body to the women. แล้วก็เขาเนี่ยก็มีการแบบว่าทำตลกอย่างนั้นแต่ว่าต่อมาเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะแบบว่าพวกหญิงสาวก็ไม่ได้ถือสาอะไรมากตอนหลังเนี่ยเริ่มมีการโชว์ร่างกายแล้วก็ลวนลามร่างกายของผู้หญิงให้ดู And then he would come and he would show his teeth to them and he'd move his eyebrows. แล้วก็มีการโชว์ฟันแล้วก็พยายามใช้คิ้วไปมา So even in the presence of Lord Balaram, he didn't show any proper respect for the young ladies there. แล้วก็ถึงแม้ว่าแบบว่าต่อหน้าบารามเนี่ยเขาก็ไม่ยอมแสดงความเคารพอย่างดีกับพวกผู้หญิงที่อยู่ต่อหน้าเลย So Lord Balaram, he has great strength. Just from his name, we know Lord Balaram is very powerful, very strong. พระองค์เจ้าบารามเนี่ยทรงมีพลังอำนาจมากทรงแข็งแรงมาก So he picked up a stone and he threw it at the gorilla. He threw it at David. แล้วก็ท่านก็ทรงถือหินขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ทรงปาไปที่เจ้าตัวนี้ But the gorilla was very clever and somehow he avoided the stone. He didn't get hit by the stone. แต่ว่ากอริลลานี้เนี่ยฉลาดมากแล้วก็เขาก็หลบทันแล้วก็ทำให้ไม่ได้โดนก้อนหินปาใส่ And he thought since Balaram threw a stone at him, he thought he would have a go at Lord Balaram. So he got he took the earthly pot in which the Varuni was kept. He took Balaram's pot with the honey, with the nectar in it. แล้วก็เขาก็เอาหม้อของบารามที่ใส่วารุณีเนี่ยอยู่ And Dvivida is very proud of his strength. As we said, he's got the strength of 10,000 elephants. So he's very proud of his strength. And he began to tear off all the different clothes worn by Lord Balaram and the young girls. He tried to tear off their clothes. แล้วก็
เอ่อสิ่งนี้เขาพยายามจะทำก็คือแบบพยายามไปหาพยายามแบบว่าไปเอาเสื้อผ้าเขาพยายามฉีกเสื้อผ้าเขาอะไรอย่างนี้ของบัลลารามและเพื่อน And he was so proud, he thought that Balaram would not be able to do anything to him. ๆแล้วเขาก็มีความพยองมากแล้วคิดว่าบัลลารามเนี่ยไม่สามารถที่จะทำอะไรเขาได้ So he continued to do so many foolish, nasty things just to offend Lord Balaram and the young ladies who were with him. แล้วเขาก็ได้ทำอย่างนี้หลายอย่างมากแล้วก็ทำลายทำแบบไม่เคารพบัลลามแล้วก็ทำลายหญิงสาวอย่างเงี้ยเนี่ยเยอะมาก So Lord Balaram saw this behavior of the gorilla, and he also heard that this gorilla had done a lot of bad things, a lot of mischief all over the country. แล้วก็บอกว่าเงอร์ล่าเนี่ยได้ทำความเสียหายเนี่ยให้กับประเทศเนี่ยเยอะมาก So Lord Balaram became very angry. He decided to kill him. แล้วบัลลารามเนี่ยก็โมโหมากเลยก็เริ่มที่จะสังหาร So Lord Balaram, he has a weapon, the club. He's very expert in fighting with the club. So he picked up his club in his hands. แล้วบัลลารามเนี่ยทรงมีความชำนาญในการที่จะใช้อาวุธของพระองค์มากและพระองค์ก็ทรงเอามันขึ้นมา So when Lord Balaram picked up the club in his hand, then the gorilla could understand that Lord Balaram's going to hit him, going to fight with him. So then the gorilla also decided to attack Lord Balaram. แล้วก็ตอนที่บัลลารามเนี่ยคว้าคาถาขึ้นมาในมือเนี่ยไอ้มารตัวนี้ก็รู้แล้วว่าสงสัยจะมาทำลายเขา So the gorilla, he got a big oak tree, and by his strength he was able to pull the oak tree out of the ground, and he came to strike Lord Balaram on the head with this tree. แล้วก็พอรู้เช่นนั้นเนี่ยก็ได้ทำการต่อสู้กันโดยการตอบโต้ของเขานะเขาก็ถอนต้นไม้เนี่ยอันใหญ่เนี่ยขึ้นมาแล้วก็เพื่อที่จะต่อสู้แล้วก็เหวี่ยงไปที่ศีรษะของบัลลาราม But Lord Balaram just caught hold of the tree and he didn't get disturbed by it. It didn't bother him. บัลลารามเนี่ยก็ไม่ได้สิ่งนั้นก็ไม่ได้รบกวนอะไรบัลลารามมากนะ And Lord Balaram, he took his club. Lord Balaram's club is called Sunanda, and he hit the gorilla with it. แล้วบัลลารามเนี่ยก็ตอบโต้โดยการใช้คาถาของท่านชื่อว่าสุนันดา And when Lord Balaram hit him with the club, then it injured his hand, and blood started to flow from the gorilla's hand. แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็หวนมันไปที่ศีรษะของกอริลลาเหมือนกันได้รับบาดเจ็บ Blood was flowing from the gorilla's head and from his hand. แล้วก็ไอ้คาถานี้ก็ไปโดนหัวเขาไปโดนแขนเขาก็เลือดไหล It looked like liquid manganese coming out of a mountain. แล้วก็ตอนที่เลือดกระชูดเนี่ยมันก็เหมือนกับมีสายทานของเลือด But Lord Balaram's club, it didn't seem to bother the gorilla. And the gorilla started to uproot more trees to come to fight Lord Balaram. แล้วก็ถึงขนาดนั้นเนี่ยเขาก็ยังไม่ยอมแพ้บัลลามเขาก็ยังถอนต้นไม้อะไรอย่างนี้แล้วก็จะมาพยายามต่อสู้ Yeah, he found a big oak tree and he cut off all the branches and then he used it to hit Balaram on the head with it. แล้วก็เอาถอนรากต้นไม้มาแล้วก็ตัดไอ้นี้ออกตัดก้างออกแล้วก็จะพยายามฟาดไปที่หัวของบัลลาม But Balaram just used his own club and he tore the tree to pieces. และบัลลามเนี่ยก็ให้
อันนี้ก็ของเขาเองแล้วก็ทำให้มันเป็นชิ้น And so the gorilla got very angry and he began to take another tree in his hands and he came and attacked Lord Balaram again. And again Lord Balaram did the same thing. He just tore the tree to pieces. It didn't bother him. ๆแล้วก็พอทำเช่นนี้แล้วเนี่ยบารามก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็ส่งต่อสู้ไปเหมือนเดิมเขาก็ทำอะไรไม่ได้ So they kept fighting with each other and the gorilla was taking all the trees. He stripped the whole forest of all the big trees, trying to hit Lord Balaram. แล้วก็ก็พยายามทำร้ายบารามเขาก็พยายามใช้ต้นไม้ถอนต้นไม้มาเยอะแยะมากมายแล้วพยายามจู่โจมพระองค์แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ The gorilla would go and find trees one after another, different directions. He'd go and he'd bring the big tree and try to hit Lord Balaram, and Lord Balaram would hit the tree with his club and break it to pieces. เขาก็จะไปเอาต้นไม้มาฟาดใส่บารามก็จะใช้คาถาของพระองค์ฟันเข้าไปแล้วก็ต้นไม้ก็จะหักเป็นชิ้น And so after some time there were no more trees in the forest. And so then Dvivida, the gorilla, he began to get big stones from the mountain. ๆแล้วมันก็จะไม่มีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยมาแล้วสุดท้ายเขาก็จะเห็นภูเขาอันใหญ่ And he came to attack Lord Balaram with these big stones. แล้วก็พอมีตัวก้อนหินอันใหญ่เขาพยายามใช้ก้อนหินนั้นทำลายบาราม But Lord Balaram just smashed the big stones into little pieces of stones. แล้วก็บารามแล้วก็ทำไอ้ก้อนหินอันใหญ่นี้เนี่ยเป็นก้อนหินเล็ก So after some time there were no trees and there were no more stones. ๆหลังจากเวลาผ่านไปเนี่ยไม่มีต้นไม้ไม่มีภูเขาไม่มีก้อนหินแล้วเลย And then the demon, the gorilla, they began to wave his fists at Lord Balaram. แล้วก็กอริลลาก็พยายามจะแต่ก็พยายามให้ส่งยาพิษกับบาลาม And he came to beat Lord Balaram's chest with his fists. แล้วเขาก็เข้าพุ่งหาบาลามเพื่อที่จะทำลายแล้วก็ใช้เตะไปที่อกของบาลาม And so Lord Balaram became very angry when the gorilla did this. แล้วก็บาลามก็โมโหมากตอนที่กอริลลาทำเช่นนี้ So because the gorilla was using his own hands, Lord Balaram put down his own club and he began to use his own hands. และเป็นเพราะกอริลลาเนี่ยไม่ใช้อาวุธแล้วใช้มือแทนของเจ้าบาลามก็เลยปล่อยอาวุธบ้างแล้วก็ใช้มือแทน Lord Balaram has two weapons actually. One is the plow, the other is the club. บาลามเนี่ยจะมีอาวุธสองอันเป็นหลักเลยก็คืออันหนึ่งก็คือเป็นคาถาแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นกับ But Lord Balaram saw this gorilla is only using his own bare hands. I will also use my bare hands. So Lord Balaram came and he struck this gorilla. แล้วเขาก็แต่บาลามคิดว่าคนนี้ไม่ใช้อาวุธเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะใช้อาวุธก็เลยจะใช้มือต่อสู้กัน And when Lord Balaram hit the gorilla immediately vomited blood and he fell dead on the ground. และตอนที่บาลามต่อสู้กับมารกอริลลานี้จริงๆเนี่ยปรากฏว่าเขาก็อ้วกออกมาเป็นเลือดแล้วก็ล้มลงไปที่พื้น And when this big gorilla fell down, all the hills in the forests around, they all appeared to shake like they were going to fall down. แล้วก็พอกอริลลาล้มลงแบบนี้เนี่ยก็ทำให้พวกที่อยู่ข้างๆทั้งหมดก็ล้มลงไปด้วยเหมือนกัน So this battle between the Dvivida gorilla and Lord Balaram, this had been watched by different people like the Siddhas and the great sages and saintly persons from the higher planets. They'd all been watching. And when Lord Balaram killed this demon, they all threw flowers onto Lord Balaram. แล้วก็การต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยระหว่างมารดุยดา
กอริลลากับบารามเนี่ยก็หลังจากจบสิ้นลงเนี่ยก็มีเหล่าเทวดาจากบนสวรรค์เนี่ยก็มองอยู่แล้วพอจบสงครามนี้ลงเนี่ยก็มีดอกไม้โปรยลงมาเหล่าเทวดายินดีด้วย They all praised the supremacy of Lord Balaram, and they all chanted, "All glories to Lord Balaram." ทุกคนเนี่ยก็สรรเสริญชัยชนะของพระองค์เจ้าบาลารามทุกคนก็บอกว่าขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองของเจ้าบาลาราม And they all prayed to offer their obeisances unto the lotus feet of Lord Balaram. ทุกคนก็ถวายความเคารพที่พระบาทรูปดอกบัวของพระองค์เจ้าบาลาราม And they said that now you have killed this demon, you have begun an auspicious period for the whole world. แล้วก็บอกว่าท่านเนี่ยได้เริ่มทำสิ่งนี้ได้สังหารมารตัวนี้เนี่ยท่านได้สร้างความเป็นสิริมงคลให้กับโลก So there were sounds of victory, cries of victory from outer space. Everyone was rejoicing. ก็มีเสียงของชัยชนะมีเสียงของความชนะหรือชัยชนะ So after he killed this big demon Dvivida, and after he was worshipped by all the demigods in heaven, and they threw flowers on him, and then Lord Balaram went back to his capital city, Dwarka. หลังจากสงครามเสร็จเนี่ยพระองค์เจ้าบาลารามก็กลับไปที่เมืองดวารกา So this demon Dvivida, he was actually an associate of the monkeys who fought with Lord Rama in the Battle of Lanka. ความจริงแล้วเนี่ยเขาก็คือเป็นลิงที่ช่วยพระรามในการต่อสู้ที่เมืองลังกา And he had fought very nicely in the Battle of Lanka. He fought with Hanuman and all the other monkeys who fought on Lord Rama's side. But he got into bad association and he'd become demon. แล้วก็เขาก็ต่อสู้อย่างดีต่อสู้กับหนุมานแล้วก็ทุกคนอย่างดีแต่ว่าพอเขาได้รับการคบหาสมาคมที่ไม่ดีเนี่ยเขาก็เป็นมารไป But you can see that sometimes they worship in the prayers offered to Lord Ramachandra. They also mention the names of the different monkeys who helped, and they mention the names like Dvivida and Mainda. They're mentioned there. แล้วก็ได้มีการพูดชื่อของพาริตามันตาอยู่ที่นั่นด้วย So there's different explanations. Some people say that this is to show us the importance of association, that if you get bad association, you can also, even you're a great devotee or intimate associate of Lord Ramachandra, you can become a demon and have to be killed by the Lord. ถึงแม้ตรงนี้เนี่ยให้เราเห็นตัวอย่างว่าถึงแม้เนี่ยเป็นบุคคลที่เคยได้คบหาสมาคมกับพระผู้เป็นเจ้ามาแล้วก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าได้คบหาสมาคมที่ไม่ดีเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นมารได้เหมือนกัน But Jiva Goswami, he says that Dvivida and Mainda, that they're in the spiritual world as eternal associates of Lord Ramachandra. And the Dvivida who was killed by Lord Balaram, he's the expansion of the Dvivida gorilla who is there in the spiritual world. ดววิดาเนี่ยที่อยู่ในสมัยพระรามเนี่ยความจริงเนี่ยได้ไปที่โลกของพระรามแล้วแต่ว่าดววิดาที่มาที่โลกวัตถุเนี่ยเป็นแค่ตัวแทนเหมือนกับภาคแบ่งแยกของที่มาจากที่นั่น So there are different opinions about Dvivida. เป็นความคิดเห็นที่ต่างกันของพวกอาจารย์เกี่ยวกับดววิดา All right, so we finished that chapter. We're going on to chapter 68, the marriage of Samba. ต่อไปกันในส่วนของบทที่68ชื่อบทว่าการพิธีสมรสของซัมบา So Duryodhan's the son of Dhritarashtra, and he had a daughter who was named Lakshmana, and she was a very qualified girl. Many young princes all wanted to marry her.
แล้วก็บอกว่าเขาเนี่ยดุริโยดนเนี่ยโอรสของเดดราสระเนี่ยมีธิดาสาวในวัยสมรสและทุกคนเนี่ยอยากจะแต่งงานกับเขา So in that kind of situation where there's a young woman who's supposed to get married, they would have the Swayamvara ceremony, and she could pick the man she wanted herself. แล้วก็บอกว่าตอนสมัยนั้นเนี่ยจะมีพิธีถ้าเกิดว่าผู้หญิงเนี่ยถึงเวลาแต่งงานแล้วจะมีพิธีที่ชื่อว่าโซยัมบาระคือผู้หญิงเนี่ยจะเลือกชายเอง So when Lakshman had her Swayamvara, there were many princes who came who all wanted to marry her, but before she could select her husband, one of Lord Krishna's sons called Samba came. แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยตอนที่เขากำลังจะเลือกเนี่ยก็มีลูกของกฤษณามาคนหนึ่งที่ชื่อว่าตัมบะ Now Samba is the son of Krishna. His mother is Jambavati. She's one of Krishna's main principal wives. ซัมบาเนี่ยเป็นบุตรของจัมบาวตีซึ่งเป็นหนึ่งในภรรยาของกฤษณา Now Samba, he was always, he got that name because as a young child he was very mischievous. ซัมบาเนี่ยได้ชื่อนั้นเพราะว่าตอนที่เขาเป็นเด็กเนี่ยเขาเป็นเด็กที่น่ารักมาก And so the mother always had to stay close to him to watch what he's doing. แล้วก็ค่อนข้างซนนิดนึงและเกเรมากคุณแม่เนี่ยก็เลยต้องนั่งดูว่านั่งดูเขาอย่างใกล้ชิด And so Samba actually, it means that he was like his mother's pet, the favorite child of his mother. ซัมบาเนี่ยเป็นเหมือนกับสัตว์เลี้ยงตัวน้อยของคุณแม่เลย The name Amba means mother, and Sa means one who is with. So Samba means one who is always with his mother. แล้วก็ซัมบาเนี่ยก็หมายถึงบุคคลที่อยู่กับคุณแม่เขาตลอดนั่นเอง And he is also known as this Jambavati Sutta, meaning he's the son of Jambavati. แล้วก็มีชื่อว่าจัมบาวติสุตตะหรือว่าบุตรของจัมบาวติ So all of the sons of Krishna, they were all qualified just like their father, their great father. They were also qualified just like him. ดังนั้นบุตรของกฤษณาทั้งหมดเนี่ยก็มีคุณสมบัติเหมือนกับกฤษณาทั้งหมดมีคุณสมบัติ Samba wanted to marry this daughter of Duryodhana, Lakshmana. He thought she will be a nice wife for him. But Lakshmana, she didn't want to have him for a husband. แล้วก็ซัมบาเนี่ยอยากจะแต่งงานกับลักษมณะแต่ลักษมณะเนี่ยก็ไม่ได้อยากจะแต่งงานกับเขา So when Lakshmana was having her Swayamvara ceremony, she was to pick out the man she wanted to marry. At that time, Lakshman took her away by force. แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยตอนที่นางกำลังจะมีพิธีเลือกชายเนี่ยในพิธีโซยัมวาระเนี่ยซัมบาเนี่ยก็ลักพาตัวนางไปแบบบังคับไป So because Samba took Lakshmana away by force, then all the members of the Kuru dynasty, they all came after him. They said, this is an insult. They said, we cannot tolerate this. We're going to arrest this boy. แล้วก็พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยก็ในราชวงศ์กุรุเนี่ยก็ไม่มีใครยอมแล้วบอกว่าชายคนนี้กล้าทำอย่างนี้ได้ไงเหมือนกับศพประมาทพวกเราก็ไม่มีใครยอมก็เลยจะไปต่อสู้ They say this boy is not shown proper respect to the family tradition. We can't allow him to get away with this kind of behavior. แล้วก็บอกว่านี้เนี่ยทำแบบไม่ทำตามที่ครอบครัวเราสอนมาเลยว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรที่จะประพฤติ They didn't like that he kidnapped their daughter.
เขาไม่ชอบที่แบบว่าไปลักพาตัวลูกสาวมาแบบนี้ And everyone, all the men, the elderly men, they all knew that this Lakshmana, the girl Lakshmana, was not going to, she didn't want to marry this boy, and she didn't want him for her husband. ก็ไม่มีใครเนี่ยอยากจะได้เขาเป็นสามี And she didn't get the chance to pick her own husband. So, but she was forced by this boy that he took her, he kidnapped her. แล้วก็แต่ว่าเขาเนี่ยก็ลักพาตัวไปเลยลักพาตัวไปเลย So they said this boy's impudent and he's degraded and he's committed a great fault. So we're going to capture him. บอกว่าผู้หญิงก็ไม่ได้ยินยอมด้วยแล้วก็ไปลักพาตัวผู้หญิงไปแบบนั้นเนี่ยไม่ยอมทำตามพิธีดีๆเลยอะไรอย่างนี้ก็เลยบอกว่าต้องสั่งสอนเรียกพระนคร So he was from the Kuru family. So they said, we won't kill him, but we're going to arrest him. เขาเนี่ยมาจากราชวงศ์กุรุก็ไม่มีการจะไม่ได้ฆ่าเขาแต่ว่าแค่จะแบบว่าจับเขามาขัง And because the girl had been touched by Samba, they said now this girl cannot be married to any other man. She has to marry him. แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยได้ถูกซัมบาเนี่ยจับตัวแล้วเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่สามารถแต่งงานกับใครได้แล้วต้องแต่งงานกับเขานั่นแหละ And because once the girl is touched by some boy, then no other man will want to marry her. ถ้าเกิดว่าผู้หญิงเนี่ยได้สัมผัสโดยชายใดแล้วเนี่ยก็จะไม่มีชายคนไหนจะแต่งงานกับเขาอีก And no boy would agree to marry a girl who had already been associated with another man. แล้วก็ไม่มีผู้หญิงคนไหนเนี่ยที่จะอยากจะแต่งงานกับผู้ชายผู้หญิงที่ผู้ชายคนไหนที่จะอยากแต่งงานกับผู้หญิงที่แบบได้แบบคบกับผู้ชายคนอื่นแล้ว So all the older members of the family, like grandfather Bhishma, they all decided we will arrest him, we'll capture him, take him a prisoner. แล้วก็สมาชิกผู้อาวุโสของราชวงศ์เนี่ยอย่างเช่นท่านบิชมาเนี่ยก็เห็นด้วยแล้วก็บอกว่าโอเคเราจะไปจับซัมบากัน And Bhishma was there, and Karna, he was the commander-in-chief, and all the great fighters, they all came and they attacked Samba. แล้วก็มีบิชมาท่านอยู่ด้วยแล้วก็มีนักรบรวมตัวกันไปมีคาร์นาด้วยเป็นผู้มอบหมายให้เป็นแม่ทัพแล้วก็ไปจับตัวน้องมาได้ And they decided that when they arrest him, then the members of the Yadu dynasty would be angry with them. They knew that once we arrest him, because the Samba, he's from the Yadu dynasty, so all the Yadu dynasty, they'll be very angry with us because we've arrested their men. แล้วก็บอกว่าอันนี้เนี่ยเขาก็รู้เลยว่ายังไงเนี่ยเดี๋ยวราชวงศ์ยาดูต้องไม่พอใจแน่เพราะว่าซัมบาเนี่ยเป็นลูกที่เป็นลูกของราชวงศ์ยาดู And they thought once we arrest Samba, then all these Yadus, they're going to challenge us, they're going to come and want to fight us. แล้วถ้าเราจับซัมบามาเนี่ยก็จะราชวงศ์ยาดูต้องมาต่อสู้กับเราแน่นอน But anyway, they decided, well, even if they come to fight us, what can they do? เขาก็เรียกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยถ้ามาต่อสู้ก็มาไปสิเขาจะทำอะไรเราได้ They thought this Yadu dynasty, they're not equal to the strength of our Kuru dynasty. ราชวงศ์ยาดูเนี่ยไม่เก่งเท่ากับราชวงศ์กุรุของเรา The kings of the Kuru dynasty are the emperors, where the kings of the Yadu dynasty, they're just only able to enjoy their own little land. บอกว่าราชวงศ์กุรุเนี่ยใหญ่มากเป็นถึงจักรพรรดิของทั้งจักรวาลแต่ว่าของราชวงศ์กุรุราชวงศ์ยาดูเนี่ยเล็กนิดเดียว And whatever land they've got, we gave it to them. แล้วก็พื้นแผ่นดินที่เขาครอบครองอยู่เนี่ยก็เป็นพื้นแผ่นดินที่เราให้เขา So if they come to challenge us because we've arrested their son, then we can fight them. We're not afraid of them. แล้วถ้าเขา
มาจับพวกเราที่เราจับลูกเขามาเนี่ยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะต่อสู้กับเขาเอง I think that they thought that we can teach them a lesson. If the adults come, we will teach them a lesson. Just like we have to subdue our senses, so we will subdue them. แล้วพวกยาดูมาเนี่ยเราจะจับเขา Sometimes you have to subdue the senses by the power of pranayama. You do pranayama and it helps to control the senses. ในการที่เราทำแบบพรานายามเนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถควบคุมประสาทสัมผัสได้ So the airs within the body and the senses can be controlled and checked by doing things which we didn't want them to do. เนี่ยเป็นสิ่งเราจะสามารถควบคุมความเคลื่อนไหวภายในร่างกายเราได้บางครั้งเมื่อเราทำในสิ่งที่เราไม่ได้อยากจะให้มันทำ But we have to just simply meditate upon Lord Vishnu, and in that way then we can control the body and the life airs. ก็คือเราจะต้องทำสมาธิที่พระวิษณุที่อยู่ภายในใจของเราแล้วเราจะสามารถควบคุมลมหายใจของเราได้ So the great warriors like Karna and Duryodhana and others, there were 5 of them, they got permission from Bhishma and from Dhritarashtra, and they got permission to go and arrest this boy. แล้วก็หลังจากที่ได้ปรึกษาหารือกันเนี่ยสมาชิกผู้อาวุโสจากราชวงศ์กุรุเนี่ยอย่างเช่นบิชมาแล้วก็นิสราชาแล้วก็การนาพวกนี้เนี่ยก็ไปรวมตัวกันไปหมด All five of them were great Maharathis, it means very powerful fighters, and they were guided by Bhishma Dev, who was also a great fighter. และพวกนี้เนี่ยเป็นนักต่อสู้ผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็นำโดยบิชมาเดฟก็เป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่เหมือนกัน So these fighters who went, they're all Maharathis, they're the best fighters. And they went after Samba to arrest him. เป็นมหาราตีเป็นนักรบผู้ยิ่งใหญ่แล้วก็ไปไล่จับเด็กน้อยซัมบา A Maharathi means one who can fight with thousands of men alone. มหาราตีเนี่ยหมายถึงบุคคลที่สามารถที่จะต่อสู้กับ 1,000 คนได้โดยตัวคนเดียว So they all combined together to arrest Samba. แล้วเขาก็รวมตัวกันที่จะไปจับซัมบา And Samba was also a Maharathi. He was also a great fighter, but he was alone and he had to fight with 6 of these other Maharathis. ซัมบาก็เป็นมหาราตีเหมือนกันแต่เขาก็สามารถสู้กับ 1,000 คนได้แต่ว่าอันนี้นะ6 คนเนี่ย6 คนเป็นมหาราตีมันก็ยากเพราะเขาคนเดียว So he wasn't afraid. He saw the 6 fighters coming after him. They wanted to arrest him. So he turned towards them and he began to fight them. แล้วก็หลังจากนั้นก็มีความกลัวเหมือนก็เห็นผู้ต่อสู้ยิ่งใหญ่เขาก็เริ่มที่จะต่อสู้กัน And Samba stood just like a lion stands in the face of other animals. และซัมบาเนี่ยก็ยืนอยู่คนเดียวเหมือนกับหน้าของสิงโตที่จะพยายามที่จะเข้าสู้รบกับหนึ่ง So Karna was leading the attack and he said to Samba, he said, "Why are you running away? Just stand and we shall teach you a good lesson." แล้วก็กรณาก็บอกว่าเธอวิ่งหนีทำไมหยุดสิให้เราจับเธอแล้วเราจะสอนบทเรียนที่ดีให้กับเธอ So when a Kshatriya gets challenged like that, then he cannot run away, he has to fight. แล้วเมื่อกษัตริย์เนี่ยได้รับคำท้าแบบนั้นเนี่ยเขาจะไม่วิ่งหนีละเขาต้องต่อสู้ละ So Samba accepted the challenge and he stood there ready to fight. ซัมบาก็ยอมรับคำท้าทายนั้นแล้วก็ยืนที่นั่นแล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้ But when all of them fired arrows upon him,
แล้วพวกเขาเนี่ยก็ทุกคนก็เหมือนกับใช้คันธนูยิงไปหาเขา Just like if a lion is being chased by jackals and wolves, the lion is not afraid. It's not afraid of jackals and wolves. The lion's a big, powerful animal. It's not worried about little jackals and wolves. ก็จะเหมือนกับถ้าเกิดว่าราชสีห์เนี่ยจะไม่เคยกลัวกับพวกหมาป่าหรือว่าสุนัขจิ้งจอกอยู่แล้วเพราะเขามีพละกำลังที่มากกว่า So in the same way, Samba was the son of Lord Krishna. So he was very powerful. And he became very angry at all these men trying to fight him because he knew it wasn't fair. ซามบาเนี่ยในลักษณะเดียวกันเพราะเป็นบุตรของกฤษณะอยู่แล้วผู้มีศักดิ์ศรีแห่งราชวงศ์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่มีความกลัวแล้วก็มองพวกเขาแล้วก็พร้อมที่จะต่อสู้กับพวกเขา So there were 6 of them after him, and Samba fired arrows at each of the 6 of them and hit them with arrows. แล้วก็ซัมบาก็ยิงธนูไปให้กับ6 คนนี้เลยก็ยิงธนูไปปล่อยธนูออกไป6 ดอก Then he used another 4 arrows to kill the charioteers' horses, 4 on each chariot. แล้วก็ออกไปอีก4 ดอกเพื่อยิงม้า4 ตัวของแต่ละราชรถ And then he used 1 arrow to kill the driver and 1 arrow for Karna. แล้วก็ใช้4 ดอกออกสำหรับฆ่าพวกคนขับทั้งหมดแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยก็ยิงไปที่คาร์นา And 1 arrow for each of the other fighters fighting against him. แล้วก็หนึ่งธนูสำหรับทุกนักรบที่มาต่อสู้กับเขา So Samba had to fight 6 on 1, 6 Maharathis fighting against 1 Maharathi. So, but they all appreciated that this boy is very powerful. He was a great fighter. ทุกคนเนี่ยเมื่อเห็นวิชาการต่อสู้ของเด็กคนนี้ก็รู้สึกว่าเป็นนักรบที่ดีนะ They thought this boy is wonderful, but the fighting should be done in the Kshatriya spirit. So it wasn't proper, it wasn't fair. แต่ว่าเด็กคนนี้ก็เก่งอยู่แต่ว่าการต่อสู้เนี่ยมันควรเป็นไปในการต่อสู้ของพวกกษัตริย์แบบนี้เนี่ยมันไม่ค่อยยุติธรรม And what they did was they broke Samba's chariot to pieces. So Samba had to get down from his chariot and fight them. แล้วก็เขาก็เลยทำให้ราชรถของซัมบาเนี่ยพังเหมือนกันและหลังจากนั้นซัมบาก็เลยต้องลงมาต่อสู้ And 4 of the enemies, they killed the 4 horses of Samba. แล้วก็พวกศัตรูเนี่ยก็ฆ่าม้า4 ตัวของซัมบา And 1 of them struck down the chariot driver, Samba's chariot driver. แล้วก็คนหนึ่งก็ไปฆ่าคนขับราชรถของ And the other one, he fired an arrow, he cut the bowstring on Samba's bow, so Samba couldn't fight with them. แล้วก็ทำให้ที่วางคันธนูของซัมบาเนี่ยหายไปทำให้ซัมไม่สามารถจะต่อสู้ได้ So Samba didn't have any chariot and he didn't even have a bow, so they were able to arrest him. แล้วก็ซัมบาไม่มีราชรถแล้วก็ไม่มีที่ใส่คันธนูด้วยกระบอกธนูแล้วสุดท้ายเขาก็โดนจับไป So this way they got their daughter back, Lakshman, because Lakshman was with Samba. So they brought the daughter back and they also arrested Samba. แล้วก็พอเราว่าลูกสาวกลับคืนไปลักษมันแล้วก็เอาจับตัวซัมบาไป And then they went back to Hastinapur and very happy that we won. We've arrested him. แล้วก็กลับไปที่หัสตินาปูรด้วยความดีใจแล้วบอกว่าเราชนะแล้วเราชนะแล้ว So at that time, the great sage Narada Muni, he took the news to the Yadu dynasty. แล้วในขณะนั้นนารัตมุนีก็เอาข่าวนี้ไปเล่าให้ราชวงศ์ยดูฟัง And he told them the whole story. He told them everything which had happened. แล้วก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวทั้งหมดว่าเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นไปบ้าง So when the Yadu dynasty heard how the
Samba had been, how they had fought him, they were not fair in fighting, so they became very angry. แล้วก็เขาก็ต่อสู้อย่างนั้นแล้วก็พอเขาได้ยินอย่างนี้ว่าซัมบะเหมือนโดนลุมก็รู้สึกโมโหมาก So King Ugrasena was he was the ruler of the Yadu dynasty at that time. So he prepared the army to go and attack the Kuru dynasty. ในตอนนั้นเนี่ยกษัตริย์อุกรเสนาเนี่ยเป็นครองราชย์อยู่เขาก็เลยเมื่อได้ยินอย่างนี้เขาก็เลยเตรียมกองทัพเพื่อที่จะไปทำสงคราม So we'll stop here and we'll hear what happens in the next class. เราจะหยุดกันก่อนแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวจะฟังกันต่อในคลาสหน้า Okay, are there any questions? มีคำถามอะไรไหมคะวันนี้ Yes ก่อนใช่ไหม ค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj, Dhanava Pranam, please accept my humble obeisances or glory to Chittamurgan. อาจารย์นะคะอันนี้คำถามของพี่ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องบารารามเนื่องจากว่าเดือนหน้าเป็นวันเกิดบารารามนะพี่ก็เลยอยากจะเขียนคอนเทนต์ภาษาไทยก็เลยอยากจะทำกุรุมาฮราชให้ลึกซึ้งกว่าเดิมนิดนึงนะคะโอเคคำถามของพี่ก็คือเท่าที่พี่รู้แล้วกันเหมือนกับว่าพลังงานของคริชนาเนี่ยอยู่ตรงกลางศูนย์กลางของจักรวาลแล้วก็พลังงานของบารารามเนี่ยอยู่โดยรอบพี่ก็เลยอยากจะถามกุรุมาราชข้อที่หนึ่งก็คือพลังงานของบารารามที่อยู่รอบๆคริชนาเรียกว่าพลังงานอะไรแล้วก็เหมือนแบบประโยชน์ของเหมือนกับพลังงานของบารารามเนี่ยเหมือนแบบทำอะไรให้จักรวาลนี้แล้วก็ข้อที่สอง Upendra, you can give me that minute. อาจารย์นะคะโอเค พลังงานตัวนั้นชื่ออะไรใช่ไหมคะ ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวมีเพิ่มเติมถามคำถามแรกก่อนก็ได้ค่ะ First question is as she want to write something about Balaram on social media. So from what her understanding is like the Krishna energy is in the center and it's Balaram energy is like covering the center part. So what do you call the energy of Lord Balaram? I didn't hear what you were saying. That Bali. She said that what we call the energy of Lord Balaram. Well, Lord Balaram is non different from Lord Krishna. The only difference is in color. Lord Balaram is also the personality of Godhead. คริชนากับบาลามเนี่ยไม่มีอะไรต่างกันเลยนอกจากพระวรกายของคริชนาสีผิวเฉยๆที่ต่างกันเพราะบาลามเนี่ยก็เป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้าเหมือนกันคำถามต่อไปของพี่นะคะก็คือถ้าพี่รู้ก็คือมีพลังงาน3อย่างที่อยู่รอบๆคริชนาคือซาดินีชักติซามวิชชักติแล้วก็ฮาราดินีชักติคือพี่สับสนว่าเหมือนแบบพลังงานของบารารามเกี่ยวกับ3 ศักตินี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ The name of the Sakti that she have mentioned, the 3 Sakti, is Balaram related to this 3 Sakti? These are all the spiritual powers. This is all the spiritual energies. Ladini Shakti, you could say Ladini Shakti, that's personified by Srimati Radharani. อันนี้เนี่ยเป็นพลังงานทิพย์ทั้งหมดเลยที่พี่กล่าวมานะคะอย่างเช่นลาดินีสักติเนี่ยเป็นพลังงานของราดารานี But say, Satchit Ananda, right? So Samvit, that's the knowledge potency, and Sandini, that's Samvit, Vasudev, right? Guru Maharaj. What? Is potency of Vasudeva is Samavit Shakti? Samavit. No.
I don't think I never heard that before. Samvit Shakti, Samvit Sandini, Ladini. There's the three potencies, right? Ladini is Radharani, but Ladini is just one part of the Ladini Shakti. There's a lot, Ladini is Krishna's powers, Krishna's Shakti. And so Balaram's power also is Balaram. It's like eternal knowledge and bliss, eternity, Sat. It's eternal and knowledge. There's some vit, Sandini. Sandini is the relationship, the potency by which they maintain the spiritual world. That is Sandini Shakti, the potency which maintains the whole spiritual world. เพราะฉะนั้นสามอย่างนี้เนี่ยก็พูดถึงพวกซันดินีเนี่ยเป็นพลังงานที่ดูแลความเป็นไปของจักรวาลทิพย์และลาดินีก็คือรานีอันนี้เนี่ยเหมือนกับสัจจิตอันนั้นก็เหมือนกันนะคะก็คือมีความคล้ายกันอยากให้อธิบายเพิ่มเติมว่าอย่างเมืองบาลารามเนี่ยเราเรียกว่ากุรุตัตวาทำไมเราถึงเข้าใจทำไมมันมีความหมายยังไงอะไรเงี้ยค่ะ For Lord Balaram we understand that he is a Guru Tattva. Why is that and how? Can you explain more on that? Because Lord Balaram is he comes in like in the mood of serving Krishna sometimes, in the mood of service to Krishna. พระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยทรงมาในอารมณ์ของการเป็นผู้รับใช้ของคริชนา Although he's equal to Krishna, he comes in the mood of serving, giving service to Krishna. มาในอันนี้ของคริชนาแต่ว่ามาในอารมณ์ของการเป็นผู้รับใช้ของคริชนา And he serves Krishna in different rasas. แล้วก็รับใช้คริชนาในราสาที่แตกต่างกัน Sometimes he will serve Krishna as a servant and as a friend and as like a father because he's an older brother, and even he has a form as a Nanga Manjari when he serves Krishna in Madhurya Lila. แล้วก็มีรูปลักษณ์ต่างๆท่านจะคอยรับใช้คริชนาตลอดในทุกรูปแบบแล้วก็ในแม้แต่ตอนคริชนาก็จะมีการรับใช้ในรูปของอนังกมัญจลี อาจารย์คะอย่างนี้เราสามารถที่จะบอกได้ใช่ไหมคะว่าเหมือนบาลารามเนี่ยเป็นกูรูของความรู้ทิพย์ทั้งหมดอะค่ะ Can we say that Balaram is the spiritual master of all the spiritual knowledge? Yes. Yes, Balaram is. Balaram is all spiritual knowledge. บอกได้ That's his mood. That's one of his services, but it's not his only service. อันนี้เป็นอารมณ์ของพระองค์ Yeah, Balaram. We say that he is the original guru because he gives service to Krishna. บาลารามเนี่ยเป็น In his expansion as Sankarshan, Lord Sankarshan is the expansion of Balaram. And so Lord Sankarshan, he's always chanting the holy name and he's speaking the glories of Lord Krishna. สังฆาชาเนี่ยก็เป็นผู้ที่สรรเสริญคริชนาอยู่ตลอดเป็นสอนเกี่ยวกับการสวดภาวนาพระนามของคริชนา Lord Balaram enjoys all these different rasas with Krishna. พระองค์เจ้าบาลารามเนี่ยมีความสุขกับราสาเหล่านี้
So the spiritual master, he is teaching everyone how to serve Krishna. Lord Balaram also shows us how to serve Krishna. ก็ทรงสอนอยู่ว่าจะรับใช้คริชนาได้ยังไงพระองค์เจ้าบาลารามก็ทรงสอน And Lord Chaitanya comes with Lord Nityananda. So Lord Chaitanya is Krishna and Lord Nityananda is Balarama. And Lord Nityananda, he is also showing how to serve Krishna, how to serve Lord Chaitanya. พระองค์เจ้าเจตนาก็สอนในการว่าจะรับใช้คริชนาได้ไงและพระองค์เจ้านิตยานันดาก็จะทรงสอนว่าจะรับใช้พระองค์เจ้าใจตญาได้ไงหรือว่ารับใช้คริชนาได้ไง Without the mercy of the spiritual master, you cannot go to Krishna. So you want to go to Lord Krishna, you have to go through Lord Balaram. You have to go through the representative of Lord Balaram, the spiritual master. ถ้าอยากจะไปหาคริชนาก็ต้องเข้าหาพระองค์จากพระอาจารย์ทิพย์อาจารย์ทิพย์ตัวแทนพระอาจารย์ทิพย์ก็คือบาลารามนั่นเอง Is it clear? Yes, Guru Maharaj. Thank you so much for your explanation. Hare Krishna. Hare Krishna. Yuvati Sachi Mataji. Hare Krishna, dear Guru Maharaj and devotees. Please accept my humble obeisances, all glories to Srila Prabhupada. Guru Maharaj, I have one question from Elena Mataji from Vladivostok. Can I ask you? From who? From Elena Mataji from Vladivostok. Elena, yes. She said me, she has a very nice picture of Krishna Balaram Mandir. And she likes it very much. And she wants to hang this picture on the wall in the room where she sleeps. And she asks, can she do it? Yeah. Is it okay? Is it not offense? Not so long as she doesn't do any bad things in her room. Okay. Right? She shouldn't be naked. She shouldn't be with a man or anything like that. Okay. And she cooks in this room also because she has a hall and kitchen in one room, like a studio. Okay, that's okay, so long as she's not cooking any non-veg. Okay. Yes, thank you very much, Guru Maharaj. I will ask my humble obeisances. Next question by Vaishnavi. Hare Krishna, Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Regarding the Jiva Goswami commentary, Dvivida was an eternal associate, which means he is like a Nitya Siddha devotee. Is it like that, Guru Maharaj? And only he is there in the spiritual world, and his expansion was there to fight was there, and he caused all the disturbances. Is it like that, Guru Maharaj? Yes, that's what Jiva Goswami says. That's one explanation from Jiva Goswami, but the other Acharya, Vishwanath Chakravarti Thakur, he says a little different. He says actually Dvivida was he got bad association and became degraded. Yeah. And he said the Lord allowed this to show the power of association, how it's so important that if you get bad association, that even you're a great devotee and it's connected, associate with the Lord, but if you get the fallen bad association, you can become so degraded. Yeah.
Is it like even a Nitya Siddha devotee can be affected by bad association, or they can also fall down? Yeah, That's yeah. Well, it's possible. yeah. Yes, Guru Maharaj. And we see also there was another example where the Lord killed Lord Varaha picked up Mother Bhumi, and Mother Bhumi conceived a child from the touch of Lord Varaha. So that child was Bomasura, and Bomasura got killed by Lord Krishna. Yeah. Yes, Guru Maharaj. So somebody may be a very good devotee, but they can become degraded. Yeah. Yes. So Nityasiddhas sometimes can also fall down. Yeah. Yeah. So scary, right? He kidnaps men and women, put them in the cave. Yeah. So even in Kali Yuga, we don't have demons like this. I mean, so powerful. Well, some ways we do, they do things, sometimes they do things like that, there are Yes. some horrible things, like Yeah. Yes, Guru Maharaj. during the wars, the world wars, Yeah. concentration camps and these things. Yes, Guru Maharaj. Yeah. Thank you, Guru Maharaj. Uh-huh. When is the program for the Mahatma Gandhi people? Oh, that's on October 8th, 9th. Oh, it's a long time, yeah. Okay. Yeah, we have time, Guru Maharaj. But the next park festival is on August 10th, Wednesday evening, 4 to 8. Oh, a Wednesday. Yeah, on a Wednesday. Okay. I'm just thinking we can manage this without with the kirtan. Not planning to call devotees from Zurich for this thing. I thought it's a small program we can manage. Uh-huh. Yeah. Okay. Yeah, that's what Guru Maharaj. What do you think, Guru Maharaj? We can manage the kirtan. Well, if you get people to come, you have to make sure you get people to come, because some of them will be working. I don't know if they can come. That's the problem. Yeah. If they're all... Yeah, for the park festival, right? Participants for the park. Yeah. Yeah. Yeah, yeah. Yes, Guru Maharaj. It's not a very great time, but that's the park said that's the only slot we have for you this time. Oh. Yeah. So, what are you supposed to do? We have to see our luck, Guru Maharaj. That's all. Maybe we won't put the same effort we put for the last park festival. 4 o'clock till 8 o'clock. Yeah. Yes. 4 to 8. But it's still Wednesday evening can be afternoons. Evening some people can come. People will come. People are there in the park in the evenings. Maybe, yes, Guru Maharaj. Don't know, Guru Maharaj. That park is already very much little bit inside. Even last year, not many people came, even on a Sunday. Oh. Yeah. I'm not very hopeful for that kind of program. Yeah. But still we can go there, right? And do the kirtan. We can make on the spot masala dosa. I'm not going to cook so much, just the sweets I will cook and take other things on the spot and cook for whoever they come for the fest park. Yeah, you can do like that. Yeah. Yeah, and maybe I try. Yes, Guru Maharaj. Yeah, you have to try, of course. Yeah. And you can... Yeah, I don't think not so many people will come. Yes, that you're right. Yeah. You can always play music. You can play a tape recorder or something, or take Hare Krishna music. We have the speaker and we can do that for some time. Yes, Guru Maharaj. I don't think you'll get many people on a Wednesday. Yeah. Okay. When is that? August?
10th, the next to next Wednesday. Oh, okay. Yeah. Thank you, Guru Maharaj. Okay. Any other questions, Archana? No more, Guru Maharaj. That was the last one. Okay, so we'll finish here tonight. Thank you, Archana. Thank you, Guru Maharaj. Thank all the devotees for their questions and participation. Okay, and I'll be seeing you tomorrow night, Archana. Yes, Guru Maharaj. Srila Prabhupada ki jai. Jai. Go back to Vrinda ki jai. Jai.